King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiyagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana pu king 16 a Domingo ning karaniwan a panaun, at ban tamung maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, ganakan tamu ing palpikasala tamu, ganakan tala ring kasalanan tamu, ding kakulangan tamu, at ganakan tamu naman ing kailangan taya ing Ginu king pamibie-bie tamu. Ginu, ikang dinatang ban dalawan me ing kapulungan mu king kapayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang dinatang ban ikabus mu la ring mengawala, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang dinatang ban lalangan me ing bayung yatu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpa, Ibpang mayupaya. Ligaya king Dios king kataas-katasan, at king yatu kapayapan, Manalangin tamu. O Ginu, lingusan mu la king pakalulu mu reting talasuyu mu, at malugud mung itugtug ing dakal mung kalam karela, ban king malablab dang kasalpantayanan, kapanaligan ampon lugud, magparati lang tutupad mitmung kaingatan karing kautusan mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ing Ginu pepatilip ya kang Abraham kanita king lele nang ensina nang Mamre, kanitang makalukluk ya king tulid nang pasbul ning torda na, kapalipalian na aslag ning aldo kanita. Inyang inatnan na la ring panimanman na, kabud-abud, ikit na la ring atlung lalaking makatalakad malapit karin. Panakit na karela, pupulay yang meko king pasbul ning torda at selubungan na la. Dinuku ya angga king gabun at ngana, Ginu, ipanigapu ku keka, nung ikatula mu, e me sana lalagpusan king paglakad mu ining talasuyu mu. Pakua kung ditak a danum, a malyari yung panos kareng bitis, painawa kayu pa king lilang ning dutung. Anti na ning birian yung minarap keti at minta kening talasuyu yu, ipaintulut yung apagdala ra kayung ditak mu mang tinape, ba kayung magparepresku bayu kayu sumulung king lakad yu. Mekibat la, Sulung, gawan mu itang buri mu. I Abraham, marapal yang linub king torda. Pintalan ne i Sara at ngana kaya, Malagwa, kuma kang atlung takal a arinang mapinu, sangkapan mu at gawa kang tinape. Milayi ya i Abraham papunta karing kawan na, at dinakap yang metung a biserung baka. Masanting ya at mataba. Binye ne king ipus na at inutus na king katatande at ilutung agad. Kaybat, kinangwa yang kesu ampong gatas a sagiwa at ing biserung pepalutu na. Inapag na karing atlung lalaki, ya mismu, sinilbian na la kabang mamangan la ketang lalam ning dutung. Nu ya karin i Sara ing makibale mu? Ngarang kinutang kaya. Atsu king kilub ning torda mi, nganang mekibat. Kaybat, ing metung karing bisita na ngana, Piyu kung magbalik dumalo keti king banuang daratang, king anti kaniti mu ring aldo, at i Sara a makibale mu, atin ne kanitang metung anak a lalaki. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ninung malyaring tuknang king bale mu, O Ginu? Ninung malyaring tuknang king bale mu, O Ginu? Tutuki tamu pu king pamagkanta. Ninung malyaring tuknang king bale mu, O Ginu? Ninung malyaring tuknang king bale mu, O Ginu? Ninung malyaring Yapin itang taung e malyaring matatsa pamibie-bie, itang kapilan man darapat king matulid, itang magsalitang katutuan king kabilugan a pusu na, at e gagamit king dila na king kapanyiran. Ninung malyaring tuknang king bale mu, O Ginu? Ninung malyaring tuknang king bale mu, O Ginu? Itang e darapat marok king kapatad na, ni e babie dungis king lagyu ning para nang tau. E na la pibuburian ding mangarok a tau, dapot gagalangan na la ring taung atin takut king Ginu. Ninung malyaring tuknang king bale mu, O Ginu? Ninung malyaring tuknang king bale mu, O Ginu? At e mamatubu karing perang paparam na, e me asulsul para ipakarok ne ing alang malit. Nung ing tau daraptan na nganiti, kapilan man alang nanu mang kaya makatigatig. Ninung malyaring tuknang king bale mu, O Ginu? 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 Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Colosas. Matula kung magpakasakit para kekayu, antimo ngening kasalukuyan, uling king kasakitan a daralan na ning katawan ku. Makasaup kung mangatmu king kasakitan, king kasakitan a pang makatagan Kristo para king katawan na, a alang aliwa, nune ing kapulungan. Ing Dios pepalyarian na kung maging talasuyu ning kapulungan, ban gampanan ku iting banal a dapat, alang-alang king ikakayap yu. Iting banal a dapat a amanuan ku, yapin ing ipanaral kung lubus ing amanu na. Iti ya ing misteryong milihim king malambat a panaun karing sablang tau. Dapot ngeni, lintad na ning Dios karing banal, uling ing pararasan ning Dios anti kanini. Ilantad na ing lihim na karing banal na, at ipakit na ing maragul a ligayang daralan na niting misteryo busal da ring Hentil. Iting misteryo alang aliwa, nune i Kristo atyu kekayu. At iti mangabaldugan pagasang mirakayanan kayu king ligaya ning Dios. Iti ya ing Kristong panaral mi karing sablang tau. Iti ya ing kabiasnan a nung nu mi la sasane at tuturu ding sabla. Ban kanita, ing balang metung a akwa mi yang alapit king arapan ning Dios, at mayakit yang ganap makayagum kang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding biningdig pa king masanting a gabun ila pin. Nuan la detang makiramdam king amanu at sisimpan da king pusung mayap at malam, at king pamagparati na pasipamunga la. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King pamaglakbe ra, miras ya i Jesus king metung a balen a nung nune matulang tinggap ning metung a babaing milagyuan Marta king pibale-bale na. Atin yang kapatad i Marta, at iti milagyuan yang Maria. I Maria, migluklukan yang maratun king suelu, lele ning kaluklukan nang Jesus, at karin ya makiramdam king tuturu nang Jesus. Ngeni, i Marta a tutung samal king dakal a obra, lepitan ne i Jesus at ngana kaya, "Ginu, paintulut mung ing kapatad ku, paburen na ku't sukat dili ku kening dakal a obrang sukat gawan? Sabian mu sa kaya, ing sumaup ne man kaku." Dapot ing Ginu nganang mekibat kaya, "Marta, Marta, payaliswas ka at paybalisang e mu nanu king dakal a bage. Dapot ditak mu ing kailangan, at king kamatutuanan, metung mung bage ing tune kailangan. I Maria, tinud yang memili king lakwas mayap a dake, at ing keyang pinili, e sukat kuanan kaya." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Good morning. Pakibati yu pu reng kasiping yu. Good morning. Pota pung mumuran, nanu pung manyaman gawan? I Tito Moy, timan-timan yang bagya, o. Nanu pung manyaman gawan potang makanyan ing panaun? Kauran, mangadalumdum, marimla, daramdaman yu pu ing uran king kekayung bubung. Napun pu, mekipangan kami, agyang babagyu. Metung pung manyaman gawan, potang mumuran, yapin kanu ing mangan. Maniwala ko pu, matalik la pung mangan deng tau, potang kauran. Opu, napun pu kanu, ne, at memalengke la. O tana kanung karakal tau keng palengke. Mag-panic buying la ta kanu reng tau. Pero ali, bisa la mung maglutung dakal, bang kanita, mangan lang dakal. Siyempre, mangan lang dakal. Ikayu naman pu. Uling, potang kauran makanyan, matalik lang mangan deng tau. Pamangan. Pamangan. Ing kekatang pigagap, potang kauran. Ne? Uling kayari mung mengan dakal, nanung gawan mu? Matudtud. Ne? Matudtud. Keni pung dimdam tamung ebanghelyu, ining Ginung Jesucristo, maglakbe la kanu, abe no ring kayang disipulus. At mipaintagun, miparas la ketang balen da, ri Marta, Maria, ampo i Lazaro. Deni pung atlu mikakapatad la. E ya mu pu mebanggit king ebanghelyu i Lazaro, ne? Pero deting atlu, kakaluguran na la ning Ginung Jesucristo. Mekad ing Ginu, king kayang pamibalik-balik kareng mialiwang lugal, akilala na la reting atlung mikakaputul, at agin na lang kakaluguran, megin na lang kakaluguran. Nya pin yang kanung mipabanda ya kening balen da ri Marta, ampo i Maria, ampo i Lazaro, tinggap deng malualas king pibale-bale da. At i Marta, meging busy ya, meging aligaga ya king pamagsadyang pamangan para kaniting Ginung Jesucristo at para karing kayang alagad. Siyempre, mekad isipan nang Marta, mapagal ya ing Ginu, danupan ya. Uling maglakbe la pu, e. Mamamunta la kareng mialiwang lugal. E la wa mu karin ing karelang pintalan, nune mekad ibat na la ketang metung a balen. Nya pin, isipan nang Maria, takanan ke pa ing Ginu, siguradu mapagal ya. Paglutu ke pa mu, pagsadya ke pa mu, winelcome ke king pibale-bale ku, makarine naman nung mapagal ne, e ke pa wari dinan naman pamangan. Ne? Nya pin, i Marta, meging busy yang magsadya para king i-serve nang pamangan king Ginu. At atin naman ing kapatad na, nanung gewa na, mekiluklukan ya kanu king Ginung Jesucristo, mekiramdam ya karing kayang amanu, mekiramdam ya karing kayang turu. Ne? Nung lalawan tamu pu, potang ikayu pu, potang meglakbe kayu, potang minta kayu king metung a lugal, o kaya mewala kayung kilub na ning paruminggu, minta kayu king metung a lugal, memasyal kayu, meglawe-lawe kayu kareng mialiwang bage karin, alimbawa, minta kayu pu Pangasinan, kaybat dinaretsu kayu Baguio, binaba kayu La Union, minta kayu Batangas, kilub na ning paruminggu, kauli yu bale, nanu pung panandaman yu? Mapagal kayu. Ne? At dakal kayu pasalubung. Dakal kayu dadala. Aliwa mu retang pabitbit yu, nune itang karanasan yu ketang kekayung gewang pamagbakasyun, ketang kekayung gewang pamaglakbe. At nung lalawan tamu pu, kutang tamu, nanu wari ing kailangan ning Ginu ketang panaun a itang minta ya kari Marta, bang kanita makipaglayunan? Sinabi ning Ginu, tinud ya kanung memili i Maria. Nanu wari ing kailangan ning Ginu king panaun a ita? Kailangan na ing ating makiramdam karing kayang mialiwang kuwentu, karing kayang mialiwang karanasan, detang delanan na, detang balen pintalan na. Kailangan ing ating makiramdam karetang kayang kuwentu, ketang kayang buring sabian. Mekad kinuwentu na ning Ginu, pilan lang demonyu detang apalwalan da ketang metung a balen. O kaya nanung meging abirya da king pamaglakbe da papunta king karelang balen. O kaya ninu deting taung meging alagad na, meging talatuki na. E pu makanyan, ing kailangan ning Ginu king panaun a ita, ya pin ing ating makiramdam kareng kuwentu na. Mekad i Marta, maniwala ya pa murin ketang, maniwala ya ketang kasabian na, "The way to a man's heart is through his," o, di ba? Is through his stomach. Bala na, i Marta, patula ne ing pusu ning Ginu nung pag-serve neng pamangan. Ne? Pero atin pa pala na mas malalam kesa ketang pag-serve mya mung pamangan ning Ginu. Atin palang mas malalam, itang makiramdam ka kareng siwala na. Makiramdam ka kareng amanu na. Mekad yan pu ing panagkat kekatamu para king Domingo ngeni. E tamu mu pu manatili ketang itamu, atin tang buring i-serve king Apung Ginu. Itang kapamilatan da reng mialiwang talentu tamu, mialiwa tamung kagiwan, ing pamatulantaya, ne? I am doing this for the glory of God. Keta tamung paneng I am doing, I am doing, ne? Gagawan ku iti para king Apung Ginu. Pero ganakan tamu naman, mas malalam ketang pwede tang gawan, itang makiramdam king siwala ning Ginu. Makiramdam kayu pa pu ba king Apung Ginu? Pakiramdaman ya pa pu ba? Makipagkuwentu kayu pa pu ba kaya? Ing Apung Ginu dakal ya pu buring sabian kekatamu. Neng kai itamu pangunahan pa ya. O kaya neng kai minsan itamu, ne, mas una tamu itang buri tamu kesa itang makiramdam tamu ketang buri na. Makananu ko pung makiramdam king Apung Ginu? Potang mangadi tamu pu. Ngeni pu, minta kayu keng pisamban a ini, uling atin kayung anyawaran. Aldo-aldo naman pu, atin tang anyawaran keng Apung Ginu. Ginu, dinan mu na kung dakal a pera, banta e na ku magkasakit. Ginu, kuanan mu ne ing bianan ku, uling sakit yang buntuk. Maili ka pu. Mialiwa. Itang Ginu, gagawan ku ngan ini para keka. Ne? Pero e tamu pu sana kakalingwan, ing Apung Ginu, makipagsalita ya naman kekatamu. At makiramdam tamu sana kareng siwala na, kareng kuwentu na. Uling ini pung komunikasyun, ne? E ya mu one way. Nune, mipapalitan tamu ning Apung Ginu. At sana, ketang impilinan tamu, itang mas malalam. Itang e da agyung kuanan kekatamu ding aliwa, ya pin ing makiramdam. Mitmung kababan king siwala ning Ginu. Kalupa na pung Abraham, ne? Kalupa nang Abraham, pepatilip ning Ginu kaya na atin kanung datang, ne? Keng pumuna tamung pamamasa, pepatilip ning Ginu kaya na atin kanung datang bang kanita pagkalub kaya itang malambat nang panenayan. At mekiramdam ya pung masalese i Abraham king siwala ning Ginu. Nya pin yang dinatang la retang atlu katau, he knows. This is what the Lord is telling him. Nya pin, abalu nang tambing na iti ya ing Ginu, uling mekiramdam yang masalese. Nya pin, mipala ya. Pilan la pu reng anak nang Tatang Abraham? Ale, he became the father of all nations. Abraham. Nya nung itamu pu makiramdam tang masalese king Apung Ginu, siguradu, yan, e tamu magkamali. Siguradu balu tamu nanu ing gawan tamu king pamibie-bie tamu. Panagkat, aliwa mu itang atin tamung agyung i-offer king Apung Ginu kapamilatan da deng mialiwa tamung kagiwan, nune mabiasa tamu naman makiramdam, makiluklukan, at makipagsalita kaya. Uling ing Ginu, dakal ya pu buring sabian kekatamu ngan. Amen. Ngeni pu, ausan ku la pu deng dalakitan, ne pu, nanu, papakai la pu kekami. Pipilitan da kami pu, kaya i-install mi la kanu, ne? Opu. Ausan ke pu ing presidente da ring dalakitan, ban ausan na la pu kening arap ding kayang abe. Magrasyang abak pu, ing Vice Coordinator, Sister Virginia Bisda. Secretary, Sister Maria Victoria David. Treasurer, Sister Rio Gaza. Auditor, Brother Carmelino Manugid. Liturgy, Sister Elena S. David. Service, Sister Aurea Nicdao. Brother Crisante David. Formation, Sister Raquel Santiago. Custodian, Brother Pablo Ignacio. Brother Eduardo Manluta. Brother Jesus Estrella. Adviser, Brother Arnulfo Kayanan. Mayor Joseph Anthony Torres. Brother Alain Laquindanum. Brother Rolando Flores. Brother Abelino Banal. Coordinator, Sister Jessica Evangelista. Manalangin tamu. Ibpa ming atsu banua, pinili mu keng maging pakamalan mung balayan at tinipun mu kaming mibie-bie kilub niting parokya. Ikatula mu sa ing sabla ming pamagmalasakit, pamaglugud at pamanyuyu king kekang pamanyamba, karaptanan at amanu. Ipabal mu ing kekang bendisyun kareting galame ning dalakitan at paintulut mung ikatula mu la. Antabayanan mu ing karelang pangimut king sala ning kekang Espiritu at saupan mung magobra para king kekang ikarangal at ikaligaya, para king ikasaplala ning kabilugan mung balayan. Ibpa, pupurian mi ing lagyu mu, mangga man king alang angga, iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Talakad tamu pu at ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Magkanta tamu pu. Mete at pikutkut, tinipa Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan, Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Sasalpantaya ku. Amen. Taimtim tang manalangin king Dios, Ibpang lubus mayupaya, ngening iya, buri na lang mikabus ding sablang tau, at miyaslagan king sala ning katutuan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Iglesia maging masaya yang pibale-bale para karing sablang tau at kultura, at mipabandian ya kapamilatan da, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban mabiasa tamung kilala king Ginu, king lupa ning metung a dayuan, at matula tayang tanggapan, antimo nung makananu tayang tanggapan ing Ginu mismu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban kalupa nang Maria, masigasig ya tayang tanggapan ing amanung papasyag ning Ginu kekatamu, at ipayabut iting mayap nang balita karing aliwa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban matula tang tanggapan ing pekamayap a pibie ra kekatamu ding kekatang kapatad, agyang bayu ta arake ing pekamayap ning kekatang sarili karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban kaniti at karing sablang komunidad Kristiano, ding tau panandaman da ing anti la waring atyu karing sarili dang pibale-bale, kayabe ning balang metung, at susuyu king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Dios, pagkanlungan ampon sikanan mi, tingiran mu sana ing panalangin ning banal mung kapulungan, ika ing panibatan ning kabud upaya nang lugud keka, ing aduan mi sanang mipnung kalausan a lub, ipagkalub mu sana kekami, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabinug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, pepabanalan mu la ring miyayaliwang ain ning matuang tipan, king kapamilatan ning metung a ganap a sakripisyu nang Kristong Anak mu, tanggapan me sana iting sakripisyung yayampang da keka ring talasuyu mu, at pabanalan me, antimo nung makananu meng tinggap ding ain nang Abel, ban ing daraun na ning sikakatau king ikaligaya ning kadiosan mu, magsilbing makakabus karing sablang tau. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian da ka ampon pasalamatan kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ampat akilala mi king karampatan mung bina, king e pasabing ligaya mu, king angwan me king upaya ning pangaDios mu, ing mainang pangatau mi, inya sa ing lunas ning kaynan mi, kinua mia mu rin kekami, ban ding makasalanan mikabus la. Keta mu rin panibatan ning kapahamakan da, alang aliwa, nune ing mainang pangatau mi, a kimkuman nang maging sarili na ning Ginu ming Jesucristo. King kapamilatan na ring sablang anghel, sasamban da ing kadiosan mu, kabang mitutula lang alang kapupusan king arapan mu. Burian mu sana ring siwala mi, milauk la king karela, ngening king mikakametung mung siwala, ikami ngan, ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na ya mung Eloy ing kekaming kura paroko, ding diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni maus tamu king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, mantabe kang mitmung pakalulu king balayan mu, at ikaming birian mung biburan karing banal a misteryo, papalyarian mung ibat king sadyang bie palpikasala, midalakit kami at mandatila king panibayung asal. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu, magsadya na la pu ring kekatamung opisina para kareta pung bisang makiabe ketang mass wedding tamu pu keng October. Nung atin ko pung kilalang bisang makiabe ketang mass wedding, sabianan yu na la mu pu, keng October ya pu ing mass wedding. Dakal pung salamat. Atin ku pung buring kutang kekayu. Makananu yu pung abalu nung ing metung a tau makiramdam ya o biasa yang makiramdam king Apung Ginu? Makananu tamu pung abalu? Metung pung sign, metung a sinyalis, a ing metung a tau biasa yang makiramdam king Ginu, at makiramdam ya king Ginu, potang pakiramdaman na la naman ding kapara nang tau. Nya pin, itamu man, aliwa mu sana ing Ginu ing pakiramdaman tamu, makiramdam tamu naman karing siwala da deng kalupa tang tau. Itang tsismis e na pu pakiramdaman, ne? Ita mung katutuan, ne? Biasa tang makiramdam king Ginu, nung biasa tamu pung makiramdam king kalupa tamung tau. Makiramdam ampong makaramdam. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ing mayupayang Dios, ambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Kasalpantayanan.